шәымаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Хра злоу». Ҳазну ашықәс алагамҭаз агәыҳалалратә фонд «Азҳара» аусура иалагеит. Раԥхьатәи ахшара рацәа змоу фҩык аҭаацәарақәа рыцыԥхьаӡа 100 000 мааҭ аԥара рыҭан. Иахьа астудиаҿы дсасны даҳҭоуп афонд аԥҵаҩцәа руаӡәк Луиза Ҭарԥҳа. Ҳалацәажәоит афонд «Азҳара» аусура. Луиза, бзиара шәымаз. Шәыбзиақәа. Ари афонд аусура сынтәа иалагоит ҳәа агәра зымгоз рацәаҩын, аха раԥхьатәи ашьаҿақәа ихыжәгеит, афонд аусура иалагеит. Шәаԥхьа иарбан хықәкыс иқәгылаз абри афонд аиҿкаара шәаналага? Афонд аԥҵара ҳаналагоз инаркны хықәкы хадас иҳамаз ахәыҷы рацәа зауа аҭаацәара ацхыраара рыҭара. Нас уи ацхыраара, шәара ишышәҳәаз еиԥш, 100 000 аԥара, иара убри адагьы есымзы ҿыц ииуа ахәыҷы шықәсык иахыҵаанӡа 3000 аԥара ашәара. Убри хықәкыс иҳамаз, убри наҳагӡоит ҳәа ҳаҿуп, ианвар 1 инамаркны ахәыҷқәа зауз аҭаацәа афонд иадҵаалоит, иаҭаху адокументқәа зегь наргоит, ҳара ҳахәаԥшуеит, нас 10 мш ахы аҵыхәала ацхыраара рыҭахоит, нас иарбан ҭаацәазаалак дара расчет на счет захьӡу ахыԥхьаӡаларҭа аадыртуеит абанк аҿы, аԥарақәа уахь ихыԥхьаӡалахоит. Луиза, шәаргьы ԥшьҩык ахәыҷқәа шәрануп, уи апроблема бзиаӡаны ижәдыруеит. Шәгәаанагарала, абас еиԥш ацхыраара аҭаацәарақәа рзын ҵакыс иамои? Ари ацхыраара даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иашоуп, нас, 100 000 уи миллионӡам, аха зегь акоуп, ахәшәтәырҭа ҩны уанҭашәалак, нас уагьы аԥара рацәаны ицоит, апамперсқәа, урҭ хыԥхьаӡара рацәала иааухәароуп, ахәшәқәа, ахәыҷқәа рыфатәқәа, убри азыҳәан апроблема рацәаны ицәырҵуеит ахәыҷы даниилак аамышьҭахь, убри аԥарагьы нас џьара акы ирыхәап, хәыҷык џьара ирыцхраап ҳәа убри ауп хықәкыс иҳамаз ҳара аханатәгьы. Уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп раԥхьаӡа афонд ацхыраара зауз ҭаацәарак ирызку анҵамҭа, нас ҳаиҿцәажәара иацаҳҵап. Ари ашықәс Џьапуаа рҭаацәаразы гәырӷьарала иалагеит. Ҳацеи иареи араҟа акыр шықәса иазыԥшын. Лаша, Алиса Гәыԥиаԥҳа Елиас Џьапуа рҭаацәараҿы деиҵбуп. Еиҳау агәырӷьара абаҟоу аҩнаҭаҿы? Ахшара аиура, амаҭацәа рызҳара, амаҭацәа рира, уи есқьынагьы гәырӷьара ацуп. Ҳәарада, аҭаацәа ҿарацәоуп, 26 шықәса роуп ирхыҵуа. Ари аҭаацәара «Азҳара» афонд аҟнытә ацхыраара зауз раԥхьатәи фҭаацәарак ируакуп. 100 000 мааҭ ахәыҷы иааӡараҿы иузымхозаргьы, лҳәоит Алиса, уи аԥарала раԥхьатәи аамҭазы ахәыҷы ииҭаху маҷымкәа аахәара улшоит. Коляску, кроватку можно купить. И не только, да, можно на ребёнка потратить. Первое время хватит. Они в течение года же ещё 3000 выдают. Алиса лыԥшәмеи лареи нхоит Алиас иани иаби рыҩнаҭаҿы, аха аҭаацәара аҽанарҭбаа, рхатә ҩны рымазаргьы цәгьа ирбом. Анхарҭа ҭыԥ ахьрымам аҟнытә ԥыҭҩык иқәыԥшу аҭаацәарақәа ахшара аиурагьы иацәшәо иалагеит, лҳәоит Алиса. Ахәыҷқәа ирыгу-рыԥсоу аахәараҿы андуи абдуи рыцхраауеит. Абиуџьеттә еиҿкаарақәа рҿы аус зуа руалафахәы ала хыҵакырҭак аахәара улшом, ауацәа умыцхраакәа, лҳәоит Алиса. Афонд аҭаацәарақәа ирынаҭо аԥаратә цхыраара адагьы абри азҵаара аӡбара аҳәынҭқарра иалшар, адемографиатә ҭагылазаашьагьы аҽаԥсахыр ҟаларын. Абарҭ ҳхәыҷқәа акрыгмырхакәа, ҳацәгьа бзиагьы хәыҷык ашьҭаҟа инаргыланы, аԥхьа аҵеи ааӡара ҳаԥхьа инаргыланы, абарҭ ак ҳрыгҳамхандаз ҳәа ҳаҿуп. Нас ус иахьыҟамгьы ыҟами, аҭаацәа рхала иахьынхогьы, уи азыҳәаны 100 000 мааҭ даара акраҵанакуеит. Ахәыҷқәа рира хымԥада игәырӷьароуп, аха урҭ рааӡара аҭакԥхықәра ацуп. Рышәҵатәи рыкрыфареи адагьы ахарџь аҭахуп аҵарадырраҿы. Убри аҟнытә афонд «Азҳара» ацхыраарала ахәыҷқәа ирзаахәан рҵарадырра азырҳаразы амаругақәа. Иаанхаз аԥарақәа анаҩс ахәыҷқәа ирыхәаша ак аахәарахь ирышьҭырц ргәы иҭоуп. Луиза, афонд «Азҳара» ацхыраара рынаҭоит аԥсуа ҭаацәарақәа. Аха иҟоуп ацәажәарақәа, егьырҭ Аԥсны иқәынхо амилаҭқәагьы изрымами уи аҩыза азин ҳәагьы зҳәогьы ыҟоуп. Афонд анаԥаҳҵоз аханатәгьы убыс хықәкыс иҳаман аԥсуа милаҭ ацхыраара раҳҭалап ҳәа, избанзар, милаҭ еилыхк дҟамҵакәа аҭаацәара рызегь ҳрыцхрааратәы уи аҩыза алшара ҳамаӡам, уи аҩыза амч ҳамаӡам, уи даараӡа ирацәаны аԥара аҭаххоит. Макьаназы уи аҩыза алшара ахьҳамам азыҳәан, нас убыс иӡбан, адемографиа хәҷык ҳацхраарц азыҳәан, аԥсуа ҭаацәарақәа. Нас зынӡа аӡәгьы уимыцхрааӡар аасҭа, уара умилаҭ ас зхыԥхьаӡара маҷу ацхыраара руҭар, ус иаҳа еиӷьхозар ҟалап. Егьыс нас ауаа зегьы рыгәы иақәшәо аҟаҵара даара иуадаҩуп, избанзар уара ужәлар урыцхраауеит ҳәа уалагар, егьырҭ атәым милаҭқәа гәаауеит, хҩык ахәыҷқәа змоу аҭаацәара урыцхраар, ҩыџьа змоу ргәы иалсуеит, ианвар изы ииз урыцхраауеит ҳәа уалагар, декабр изы ииз ахәыҷқәа рҭаацәа урҭгьы гәынамӡара роуеит, аха еиҭа исҳәахуеит, зегьы ацхыраара раҳҭартә еиԥш уи аҩыза алшара ҳамам, уи ҳаԥхьаҟа, нас, убри аҩыза алшара Анцәа иҳаиҭааит, уи ҳара мап ацәаҳкӡом, уи ҳара ҳгәы иамыхәозар иаҳцәымӷӡам, аха иахьазыҳәан иҳалшо убри ауп. Зегь реиҳа ицәгьоу афонд аиҿкаараҿы ԥарала аиқәыршәароуп. Абри азҵаара шԥашәыӡба, нас раԥхьаӡа абри афонд ацхыраара азҭада, иалазгалада аԥарақәа? Нас раԥхьаӡа афонд расчетный счет ҳәа, нас ахыԥхьаӡаларҭа ашҟа аԥара алазгалаз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа роуп, мызктәи руалафахәы уахь иаларҵеит. Нас уи аамышьҭахь Владимир Зантариа напхгара зиҭо аорганизациа, урҭ аԥара аларҵеит, расчетный счет, иара убас Гагратәи араион администрациа, Риҵатәи азаповедник, организациа Премиум, организациақәа Абхаз Мед, Амцабз, убарҭгьы ҩынтә-хынтә аԥара аларҵеит, иара убас иҵегьы организациақәа хаҭала ауаагьы. Убарҭ рызегьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахын афонд ахьӡала, нас раԥхьа иҟарҵаз ацхыраара азыҳәан. Уи ҳара иҳауа ацхыраара абзоуралоуп, ҳарҭгьы нас ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа ацхыраара раҳҭарц злаҳалшо. Урҭ зегьы рхатә гәаԥхарала иацхрааит афонд. Ари гәыҳалалратә фондми, ааи, ргәаԥхарала иацхрааз роуп ауаа. Шәара шәфонд иҳәынҭқарратәым фондуп, убри азыҳәан азингьы шәымоуп, изышәҭаху ацхыраара рыҭара, иҳәап, аԥсуа ҭаацәара. Ааи, ааи, ари ҳәынҭқарратәӡам фонд, нас ҳара иахәҭоуп ҳәа ишаҳаԥхьаӡо, убыс ацхыраара раҳҭоит ауаа. Ҳара ҳаҭааит афонд аофис ахь, егьаҳбеит иара убас уаҟа иадҵало ауаа рхыԥхьаӡара ишацлазгьы. Шәааи, ҳахәаԥшып уа иҭаҳхыз анҵамҭа. Афонд Азҳара аусура иалагеижьҭеи фҩык аҭаацәарақәа аԥара рырҭахьеит. Иҟоуп ашәҟәқәа еиқәыршәаны иалазгалахьоугьы. 20 мш ирылагӡаны афонд аиҳабацәа ашәҟәқәа ирыхәаԥшуеит, игәарҭоит, ирымоума азин ари аҭаацәара ацхыраагӡа аиуразы, анаҩс аԥара рзыршәоит. Ианраҳалак, иаҭаху адокументқәагьы рацәак ҳҭахӡам азыҳәан, игәырӷьаҵәа ирыманы иаауеит, уи зегьы рнапы иакуп. Шәкы-шәкы изаухьаз хԥа-хԥаны зегьы роуроуп амза 10-нӡа. Ашәҟәқәа реизгара уадхалаӡом, ҽнакала зегьы еиқәуршәар улшоит, аха абанк алоуп аԥарақәа шрырҭо, убри аҟнытә иаҭахуп абанк аҿы аиқәшаҳаҭра аиқәыршәара. Аԥарақәа рнапаҿы ирышәҭаӡом? Аԥарақәа расчетный счет ашҟа иҳашьҭуеит, абанк ашҟа, убра инеины убра аԥара амырхуеит. Шәахәаԥшуама шәара урҭ аԥарақәа дара ихнархо? Ишырҭаху аныхра азин рымоума дара аҭаацәарақәа? Нас ари 100 000 уи миллионӡам, аԥара, нас иара ус, аԥара ус иҟоуп, ирласны инҵәоит, ахәшәтәырҭа ҩны уҭашәаргьы уагьы аԥара рацәаны иагоит, апамперсқәа раахәароума, ахәыҷқәа рыфатә аахәароума, ахәшәқәа раахәароума азыҳәан, нас уи иара ииз ахәыҷы идагьы егьирахь аԥара нырхратәы уи аҩыза алшара роуп ҳәа сгәы иаанагом. Шәара уажәы ацхыраара рышәҭахьеит фҩык, уажәы заҟаҩык ыҟада ашәҟәқәа алас? Даҽа 10-ҩык, иахьатәи амш азыҳәан даҽа 10-ҩык арзаҳал аларҵахьеит, урҭ рдокументқәа зегьы гәаҳҭахьеит, мышқәак ирылагӡаны дара ирыхәҭоу, ирықәнаго аԥара ахыԥхьаӡаларҭа ашҟа инарҳашьҭуеит, нас ара иааины дара ргәы ианаҭаху амш азыҳәан аԥара амырхыр ауеит. Шәара абри афонд аиҿкаара шәаналага, абри астатистика ҭышәҵаазма, ижәдыруама есымзы шаҟаҩык ахәыҷқәа ииуа? Уажәы фҩык ацхыраара рышәҭеит, аха иадҵаало рхыԥхьаӡара иацлар, ишәызрыҭома урҭ зегьы? Ари мызкы иалагӡаны ииз ахәыҷқәа 15-16-ҩык ыҟоуп. Нас ҳаԥхьаҟа уи шыҟало макьана сара исыздырӡом, аха егьа ахәыҷқәа егьа ирацәаны ииргьы ҳаргьы иаҳҭаху уи ауп, избанзар ҳхыԥхьаӡарагьы хәыҷык иацлоит, ҳмилаҭ, ҳауаажәларгьы хәыҷык еиҵыҵуазар уи угәы иамыхәар залшом, уи аҩыза алшара ҳамазаауеит, нас изықәнаго ауаа, ахәыҷы рацәа зауа, иақәҳаргәыӷуеит, ааи, афонд иадҵаауа рызегьы ацхыраара роуеит, избанзар уа жәароуп, еиҿукаазар, уалагазар, ауаа ируҭаз ажәа наугӡароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Абри аиҿкаарақәа иаларҵо агәыҳалалразы аԥарақәа, иҟалар ҟалоит, знык адагьы иаларымҵаргьы ҟалоит. Убри афинансқәа рыԥшаара азҵаара зегь реиҳа ихадоуп. Ишԥашәыԥшаауа, иаҳҳәап, зхатә гәаԥхарала уажәы иаларҵеит ԥыҭҩык, аха иааиуа амзазы, нас урҭ аԥарақәа нымҵәои? Аиеи, уи нас аамҭа иаҳнарбап ишыҟалақәо, аха зегь акоуп, ари проблемахаӡом ҳара ҳзыҳәан, избанзар аханатә нас ус иӡбаны иҳамоуп, ауаа иҳадҵаало рызегь ацхыраара раҳҭоит ҳәа, ус егьыҟалоит. Уи нас зегьы еицаҳзеиԥшу усуп, ҳаргьы ҳацхраауа организациақәагьы ҟалап, хаҭалатәи ауаагьы ҟалап, нас ԥыҭк аамҭа ҵыр, нас ацхырааразы аԥсуа диаспорагьы хәыҷык иҳацхраап ҳәа сгәы иаанагоит. Урҭ нас макьана шәҳацхраа ҳәа ҳазраҳәаӡом, избанзар наҟ иҟоу, уара удгьыл аҿы инымхо ауаа уцхраарц азыҳәан, раԥхьа уара зны акы уалагароуп, акы еиҿукаароуп, адемографиатә ситуациа хәыҷык абзиара ашҟа иурхар азыҳәан, нас ԥыҭк аамҭа анҵалакгьы урҭ адиаспорагьы нас иахьынӡарылшо ацхыраара ҳарҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарра аганахьала ишәымоума ацхыраара, мамзаргьы шәақәгәыӷуама уи ацхыраара шәынаҭап ҳәа? Аиеи, аҳәынҭқарра аганахьалагьы ацхыраара, ари ҳәынҭқарратәӡам афонд, еиҭасҳәахоит, аха нас ари азҵаараҿы, ари ҳажәлар, ҳмилаҭ азыҳәан даара акрызҵазкуа зҵаароуп азыҳәан, иара аҳәынҭқаррагьы ацхыраара ҟанаҵеит, аханатә хәыҷык иҳацхрааит, избанзар егьыс нас аусурагьы цәгьахоит, ауаа иҳадҵаало ҳармыцхрааӡакәа иаҳзоужьӡом азыҳәан, аҳәынҭқаррагьы ацхыраара ҳарҭоит. Агәыҳалалратә лагалақәа аныршәо, аиҿкаарақәа ианыршәо аан, азакәан аҿы иазгәаҭоуп ашәахтә зин ҷыдақәа. Убарҭ ртәы ҳзеиҭеиҳәеит ҳара азиндырҩы, шәааи ҳахәаԥшып уи ииҳәаз атәы. Абизнестә еиҿкаарақәа агәыҳалалратә лагалақәа аныҟарҵо аан, Аԥсны азакәанқәа рҿы иазгәаҭоуп азин ҷыдақәа. Убас аиҿкаарақәа ироуа ахашәалахәы ашәахтәқәа ахшәааразы азакәан ала, агәыҳалалра ҟазҵо аиҿкаарақәа 2%-к рыла еиҵаны ашәахтәқәа ршәоит. Иара убас агәыҳалалра иазку атауарқәа зегьы закәанла Аԥсны аҩныҵҟа ашәахтәқәа ахшәаара аҭахӡам. Ҳзакәан иаҳәоит, 2%-к рыла еиҵаны ашәахтәқәа ршәоит агәыҳалалра ҟазҵо аиҿкаарақәа. Аха егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ари апроцент еиҳа иҳаракуп. Шәышԥахәаԥшуа шәара ари азҵаара? Азакәан аиҭакрақәа алагалатәума абри аганахьала? Иҵегь ирҭаххаратә еиԥш аиҿкаарақәа абас агәыҳалалра ацхыраарақәа ҟарҵартә еиԥш. Уи нас ҳаԥхьаҟа наҟ-наҟ уи азҵаара гәарҭозар акәхап, уи знапы иану ауаа, нас азакәанқәа ҭзыжьу ауаа уи азгәарҭозар акәхап, аха нас иахьатәи аамҭазы ус ишыҟоу 2%-к ҳәа ишәҳәаз убасоуп ишыҟоу. Нас ҳаԥхьаҟа аамҭа иаҳнарбап ишыҟалақәоу, макьана нас иахьатәиала иҳамоу уи ауп. Уажәы Аԥсны ашәҟәы иҭагало агәыҳалалратә статус змоу аиҿкаарақәа рацәоуп, аха аус зуа абас афонд азҳара еиԥш даараӡа имаҷуп. Шәышԥахәаԥшуа шәара абри азҵаара, насгьы агәаҭарақәа рымҩаԥысшьа, шәара афонд ахылаԥшра зызуада? Агәыҳалалратә фонд хымз рыла знык, ашәахтә еиҿкаарақәа афонд аусура гәарҭоит хымз рыла знык, нас ашықәс анҵәамҭазгьы агәаҭара ҟарҵоит, афонд аԥарақәа нас шаҟаҩы ирыҭо, иахьнырхуагьы убри ахылаԥшра, агәаҭара ҟазҵо нас ашәахтә органқәа роуп. Нас абас рхыԥхьаӡара зырацәоу гәыҳалалратә статус змоу аиҿкаарақәа? Уи нас русура макьанагьы аӡәгьы имбаӡацт. Ма егьырҭ организациақәа ртәы сара исзыҳәаӡом, избанзар сара аинформациа ҳәагьы сымаӡам, урҭ нас доусы изҿу, рнапы злаку. Сара акзаҵәык исҳәарц исылшо, ҳара еиҿаҳкааз нас афонд убри атәы салацәажәар сылшоит, егьырахь уи нас уи аҩыза алшара сара исымаӡам, егьырҭ организациақәа нас хықәкыс ирымоу, изҿугьы, насгьы егьырҭ афондқәеи ҳареи макьана аимадара ҳәа егьҳамаӡам, избанзар ҳарҭ уажәоуп аусура ҳаналагаз, нас мызкоуп иҵоу азыҳәан, ус аимадара ҳауратә уаҩы зегьы аҭагылазаашьа ҳмоуӡацт. Аԥсны иҟоу егьырҭ агәыҳалалратә еиҿкаарақәа аԥара еизыргоит аҭелқәа рыла. Сгәы иаанагоит, ауаагьы рлагала ҟазҵар зҭахугьы рхыԥхьаӡара рацәоуп. Уи азҵаара, нас, наҟ-наҟ ҳахәаԥшыргьы ҳалшоит, аха макьана уи, нас, уи аҩыза азҵаара ҳаԥхьа иқәгылаӡам, макьана уи ҳаламцәажәаӡацт. Нас ҳаԥхьаҟа Ауаа рҽеизганы аӡәы ицхрааргьы, шәаргьы уи шәа шәзыҳәангьы ицхыраароуп, аҭаацәарақәа хшара змоугьы. Нас ус егьыҟалап ҳәа сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа, аха нас макьана ус ҳамч еизеибархоит, макьана ҳамчи ҳалшареи. Исҳәарц исҭаху, нас, атәым, абри Аԥсны иқәынхо атәым милаҭқәа, урҭ иашоуп, урҭгьы ҳашьцәа роуп, Аԥсны дара рзгьы иԥсадгьылуп, дара рыҩноуп, аибашьраангьы аџьабаа рацәаны иҳадырбалеит, аха урҭ амилаҭқәа аԥсуа жәлари дареи еидукылозар, урҭ рхыԥхьаӡарагьы даараӡа ирацәоуп, ҳара ҳаиԥш адемографиатә проблема дара раԥхьа зынӡагьы иқәгылаӡам. Иаҳҳәап, ари аԥсуаа ҳаиԥш аԥсҭбара рацәа, нас уи уҩыза проблемагьы рымаӡам, мамзаргьы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷны ишиуа, уигьы нас аԥсуа жәлар ҳауп еиҳарак уи проблемас измоу, уигьы рымаӡам. Аԥсуаа ирыдукылозар, егьырҭ амилаҭқәа рҭагылазаашьа иаҳа даараӡа еиӷьуп ҳара нас абра иқәынхо аԥсуа жәлар ҳада, аԥсуа милаҭ ҳада. Ҳаиҿцәажәара хыркәшамҭаз еиҭах иргәаласыршәар сҭахуп ҳтелехәаԥшцәа 2017 шықәса ииз ахәыҷқәа, ахәҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа ишрымоу азин афонд ахь иадҵааларц ацхыраагӡа азы. Абар уи азы иаҭаху ашәҟәқәагьы ҳбоит ҳмонитор аҿы. Афонд Азҳара аҟнытә ацхыраагӡа аиуразы иаҭахуп ашәҟәқәа: ан ма аб итәылауаҩ шәҟәы, ахәыҷқәа ариразы аршаҳаҭгақәа, иахьҭаҩу аҭыԥ аҟнытә аҭаацәара ахыԥхьаӡара азырбои ашәҟәқәа. Иара убас иаҭахуп абанк аҿы аиқәшаҳаҭра аиқәыршәара. Аҵыхәтәаны аҭаацәарақәа афонд ахь ианымҩахыҵуа уаҟа арзаҳал рыҩра ауп. Луиза, абри ала ҳдырраҭара ҳаркәшоит. Шәара ишәымоуп алшара, ателехәаԥшцәа акыр ашәҳәар шәҭахызар, ишәҳәар. Нас, исҳәарц исҭаху, аизҳара ҟало, ҳауаажәлар рҵеицәа хыԥхьаӡара рацәала ииуа, урҭ рҭаацәара ааӡара иагымкәа, рыхәыҷқәа ршьапы иқәдыргылаанӡа рымчи рылшареи еизеибархо Анцәа иҟаиҵааит, ҳауаажәлар ирхыргахьоу арыцҳареи агәаҟреи раԥхьаҟа ибзиараны, ибзабааны ирԥыло, иахьеиҵагылоу аҿар изызҳауа аԥеиԥш бзиа рыманы убри аҩыза аамҭа Анцәа иаҳзыҟаиҵааит. Иҭабуп, Луиза, саргьы ишәзеиӷьасшьоит шәусураҿы аманшәалара, абзиараз. Иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳалацәажәон агәыҳалалратә фонд Азҳара аусура. Аԥсны имаҷымкәа агәыҳалалратә еиҿкаарақәа шыҟоугьы, афонд Азҳара еиԥш аус зуа даараӡа имаҷуп. Ҳақәгәыӷуеит ари афонд аусурагьы наҟ-наҟ аҽарҭбаап ҳәа. Абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәоит иааиуа ахәашазы.